Jauah yo, pulo caliak ko. Batua lo gagah lanti, eh. Jadi, den gaek a ka karajo ang lai. Aku ndak baruak ka lah bawa dah. Yo, bawa baruak karajo ang. Iko panaruahan karajo ang gaek, ah. Jadi, gaek tu kini lah sakik, jadi adiak awak tu kan main karajonyo tu. Hei! Kau nabi tu, ha? Lem no dah. Tapi kini kan nyo maleh sadonyo, samanjak baru kan, ndak ado bah. Jadi urang tu 250, paja diganti 200. Inyo tu encong sado. Tu minyak kambia tu kalau pagi ya. Nah, minyak kambia hari lah ampia tangah hari. Leko siang jam 2 kan lah pulang. Ah, kalau. Nama, Pak? Ko, nanu ko bos ko, Pak, nan imbo galanggang ko, Pak, nan putiah ko. Ko galanggang tu, nan putiah ko galanggang. Nan itam tu silapiang tu mah. Ha, sakan awak mambawa barang ko sajak tahun 75. Ha, nan manampuang barang ko daerah Juang Gadiang tu. Kalau diambiak baruak Kajai, Pinaga, Padang Tujuah, sampai ka Imbo Pantirat, itu baruak banyak mamakan ayam. Dapek na di awak di Pilero, ndak ado gunanyo. Ya, 10 kan, 10 balian. Nan murah tu, di dalam. Tu, masuak 10. Ah, 27 apo?